10 minutes maximum. Merci, Monsieur le Président. Donc, dans ma carrière d'enseignant, j'ai vu beaucoup de mots d'absence, mais rarement de jeudi saint ou de vendredi saint. Je dois avouer que... Et dans ma carrière de paysan, si j'avais eu le malheur de dire à mon père, pourtant très chrétien et qui allait à la messe tous les dimanches, que nous n'allions pas planter les patates le jeudi saint ou le vendredi saint, je pense qu'il m'aurait traité tout simplement de feignant, ce qui pour lui était une condamnation sans appel. Donc il me semble que les élus que nous sommes peuvent bien travailler le jeudi, le vendredi, fût-ce bien sûr des vendredis saints et des jeudis saints, voire même le samedi et le dimanche. Les Bretons nous attendent là-dessus. Donc j'ai entendu parler d'identité également. Alors moi je vais, comme à mon habitude, mêler identité et politique. Et la meilleure façon de lutter contre une identité exclusive, celle qui écarte, celle qui exclut, qui ostracise, c'est tout simplement d'en avoir plusieurs. Et de ce côté-là, en Bretagne, nous sommes évidemment bien lotis, puisque nous en avons au moins trois d'origine. Aotrou Prezidant, kenlabourerien ker, mouezhiet e S'il vous plaît, Monsieur le Président, rappel à la Constitution, la langue française doit être dans tous les hémicycles. Rappel à la Constitution, Monsieur le Mouezhiet e Président. vo ar budget ganeomp e-pad ar vodadeg. Ur budget hag a servijo evit ar c'hempouez hag etre an tiriadoù, ar justis sokial ha melestradurel. Ar budget-se eo a-drugarez d'an dilennidi o deus meret mat an traoù e-pad an daou respet tremenet. Trugarez deoc'h, Aotrou Prezidant, ha trugarez da Pierrick Massiot ivez. Ur budget mat eo evit al labourerien e Breizh, evit skoazellañ an embregerezhioù nevezus, astenn porzh Brest tro-dro d'an EMR, skoazellañ al labour-douar hag aveadur niverel, ar sinema hag al levrioù, krouiñ implijoù e-lec'h ma ne vezint ket krouet gant ar re all. Met redioù a zo er budget ivez. Tapet eo bet gant ar strollegezhioù ha gant strizhadurioù budget digant ar Stad. Diaes eo an traoù evito neuze. Ret eo ober dibaboù diaes. Digresket eo debarzhadurioù digant ar Stad da geñver ar strollegezhioù deus 6,6%. Digresket eo lodenn treziadek an DGF deus 9 milion ha 40 evit ar rannvro. 1% deus ar budget eo lodennoù ar Stad pe sevenadurezhioù ne anavezont ket ar feurioù. N'eo ket posupl deomp labourat emren c'hoazh, evel ma ra ar strollegezhioù pe ar rannvroioù Europa. Ret eo da sevenidi ar rannvro labourat war-dro politikerezhioù ober dibaboudiezh ar gudenn a vez kavet er strollegezhioù a-bezh. Evit ar CTAP a zeu, ret e vo deomp sklaeraat piv a ra an traoù e Breizh. Kas ar genklozusted war-raok. Ur skod eo evit hor budjed. Labourat a ra kalz muiañ niver ar rannvro abaoe dibenn ar respet nevez. Pouezus eo dibardet yezhoù Breizh hag hor gefridi stummerezh. Kaset e vez ar filierennoù sevenadurel war-raok. Kavet e vez binvioù azeet e-barzh hon embregerezhioù. Ral a vez ganeomp atav pa vezomp o labourat, da skouer ur c'hevelerezh gant Pôle emploi a oa bet sinet ganeomp dec'h. Kresket eo ar budjed evit skoazellañ hor filierennoù ekonomikel, labour-douar, mor, energiezh, evit labourat e brezhoneg hag ar c'hrouiñ sevenadur, evit ar stummerezh, evit mont war-zu micherioù An treuzkemm doare ekologiezh, ur budjed kantvedoù met ur budjed evit al labourerien Breizh ez eo. À la prochaine fête, je pose un galop tout.